Ӗнерхи ҫил-тӑвӑла пула 98 ялта ҫутӑ пӗтнӗ. Ҫакӑ 24 000 ҫынна чӑрмав кӳнӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес тесе яваплисем мӗнле ӗҫленине терроризмпа кӗрешекен республикӑри комисси ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Вӑйлӑ ҫил вырӑн-вырӑнпа ҫеккунтра 23 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ҫакӑ 12 районпа 2 хулана пырса тивнӗ. Республикӑра 11 000 ҫурт ҫутӑсӑр тӑрса юлнӑ. Электричество пӗтнисӗр пуҫне авӑк ҫиле пула йывӑҫсем те ӳкнӗ. Шупашкарти 3-мӗш коррекциллӗ шкулпа Тӑвай районӗнчи тӗп сыватмӑш ҫивиттийӗсем юрӑхсӑра тухнӑ. Михаил Игнатьев ӗҫсене эрне вӗҫӗччен вӗҫлемеллине, территорисене ӳкнӗ туратсенчен тасатмаллине палӑртрӗ. Ҫутӑ линийӗ ҫумӗнче хӑрма пуҫланӑ йывӑҫсем пулмалла маррине, вӗсене вӑхӑтлӑ касмаллине каларӗ вӑл. Ҫут ҫанталӑк темле кӗтменлӗх те кӑтартма пултарать. Апла пулсан яваплисен яланах хатӗр пулмалла. Пӗтӗмӗшле аварипе ҫӑлав ушкӑнӗсем хальхинче ҫийӗнчех ӗҫе кӳлӗннине палӑртрӗҫ ларура. Ҫур ҫӗрччен пур вырӑнта та ҫутӑ пулнӑ. Яваплисем хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтра пурнӑҫланӑ. Ларура терроризмпа кӗрешес ыйтӑва мала кӑларчӗҫ. Раҫҫейре ирӗк паман сайтсене тупса палӑртассипе тимлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсен хисепӗ 2 пинрен каҫнӑ. Вӗсенче экстремаллӑ хыпарсем 90 пинрен те иртеҫҫӗ. Усал хыпарсем ҫамрӑксене тӳрӗ ҫултан пӑрса яма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпах пухӑннисем ҫакнашкал сайтсене тупса палӑртассине республикӑра вӑйлатмалли ҫинчен чарӑнса тӑчӗҫ. Чӑваш Енре ку енпе ҫамрӑксем хӑйсем те пуҫарулӑх кӑтартаҫҫӗ. Нумайӑшӗ кибердружинниксен ретне тӑнӑ. Ҫӗр ытла ҫамрӑк интернет уҫлӑхӗнче яш-кӗрӗме япӑх витӗм кӳрекен страницӑсене тупса палӑртассипе тӑрӑшать. Вӗсен пуҫарӑвӗпе яваплисем ҫакӑн йышши сайтсем пуррине пӗлеҫҫӗ. Республика ертӳҫи ачасем ҫамрӑклах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пысӑк ӗҫ тунине палӑртса вӗсене пулӑшмаллине тата хавхалантармаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.